pūjemi. ဗာ ကလော်ထောက့ၤဝဲလံ Dhammaṃ pūjemi. Dhammaṃ ရတ္တသုတ်တကုန့ၣ် pūjemi. ဗာ ကလော်ထောက့ၤဝဲလံ Saṅghaṃ pūjemi. Saṅghaṃ အအိၣ်ခိးဝဲသာသနာ အရိယ ဟီဒိကစတဖုန့ၣ် pūjemi. ဗာ ကလော်ထောက့ၤဝဲလံ Okāsa, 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 ကလော်ထောဘၣ်လၢကစ ကာယ ဝစီ မနော ကံ တၢ်သၢဘၣ်န့ၣ်တဖုညါ ဘၣ်သ့ၣ်လၢပကလၢၤဘၣ် မ့ၢ်ကလၢၤဘၣ်စ့ၢ်ကစ ကယဲၢ်ဒဲးဘးတဖုညါ ဒုးကလီၤမၢ်ကွံာ်န့ၢ်ယၤ ခၢၣ်ထံးခၢၣ်သးတဆီၣ်သး သးဒ်သးလီၤပှဲၤထီၣ်ဘၣ် ဘုရားတရားဒီးသံဃာ ရတနာသၢဘၣ်န့ၢ်ယၤ ကစၢ်ဘျဲၣ်ဘၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် ကလီၤထီၣ်ဘၣ်စေတနာ တၢ်ဘူၣ်အဘျုးတဖုညါ အပဲာ်ဒံးပၢ်ကသၢဘၣ် တန့ၢ်မဲာ်ခိၣ်နခီၣ်ပၢ် ဒုၣ်ဒါယဲၢ်ဘၣ်ဒီးတနၤ ဒံးပၢ်ဒံးသရၣ်ပျံၤပၢ် ယသနာသရၣ်ယဲၢ်ဘၣ် ကယဲၢ်လၢ တၢ်အၢတၢ်သီ တၢ်တဂ့ၤတၢ်တဘၣ်ဘၣ် တဖုညါ အူဖျဲးလၢကီၢ်စိၤကီၢ်ခါ လၢကီၢ်ခုနိဗ္ဗာန် တၢ်ခုၣ်ကျါ လၢဒုးဘၣ်ထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ဖျဲးဖျဲးတက့ၢ်ကစၢ်ဧၢ။ Buddhaṃ dhammeca saṅgheca vipassanena cetasā, pūretvā pūraṇamānā pūjā sakkārabhājanaṃ. ပာဏိအဋ္ဌကထာတဲလီၤပျၢ်ဖျါတၢ်သံဃာ ရတနာသၢဘၣ်န့ၢ်ယၤ တနံၤညါအံၤ တဲသရံးမင်္ဂလာဂ့ၤဝါ မ့ၢ်ဝါခံဝ့ မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပကၠီတဂၤမၢ်ဒံ ဖံယီၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိကိးဒံကိးဂၤ သူၣ်မုာ်သးမုာ်အသးလီၤဖျါမၤဘူၣ်ဒၣ် သရၣ်စိပရိဏတရား ဒီးတမုာ်တကိးပူကၠီဝဲခွါကိးဂၤ ကလီၤထီၣ်ဘၣ်ဖျါတၢ်ဒီးသံဃာ ရတနာသၢဘၣ်န့ၢ်ယၤ ဆိၣ်အီၣ်နါဝဲလၢသး အဘျုးအဖှိၣ်အစိကမီၤကန့ၢ်ဝဲဒၣ် အပဲာ်လွံၢ်ပၢ်ကသၢဘၣ်တန့ၢ်မဲာ်ဘီၣ်လၢကီၢ်ပၢ် ဒုၣ်ဒါယဲၢ်ပၢ်ဒီးတနၤ ဝံဘၣ်ဒံးသရၣ်လွံၢ်ပၢ် မၠၣ်သရၣ်သရၣ်ယဲၢ်ပၢ် ကယဲၢ်လၢတၢ်အၢတၢ်သီတၢ်တဂ့ၤတၢ်တဘၣ်ဘၣ်တဖုညါ ပူၤဖျဲးလၢကီၢ်စိၤကီၢ်ခါ ဘၣ်ယီၤထီၣ်ရိသးခနၣ် ပူၤဖျဲးလီၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် လၢကီၢ်ခုနိဗ္ဗာန်တၢ်ခုၣ်ကျါ မၤဒုးဘၣ်ထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ကိးဒံကိးဂၤဒဲးလၢတက့ၢ်လီၤ. ကဲ ပကဟံးန့ၢ်သံၣ်ယဲၢ်ပၢ်သံၣ်လၢ်လီၤ. ကဲ ဘၣ်ဒီးစု ဟံးန့ၢ်သံၣ်လၢ်ကဘၣ်ဆိ Haṃ bhante tisaranena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlāni detha me bhante. Dutiyampi, tatiyampi, ahaṃ bhante, tisaratena saha, pañcasīlaṃ, dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā, sīlaṃ detha me bhante. Yamhaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me sīlaṃ nibbānassa paccayo hotu. Tisaratena parisuddhaṃ sīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. သရဏဂုံၸ်ပၢ ယဲၢ်ပၢ် သီလ ဟံးန့ၢ် ဖီၣ်ကျၢၢ်ဝံၤတဘျီ တဖံးဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်ဧၢ ပစီၤတဂၤ မ့ၢ်တၢ်ရၤလံၤစီၤတဂၤ ခိၣ်ကျၢၢ်တဂၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ခိၣ်ကျၢၢ်တဂၤဘၣ်ဝဲဒၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပစီၤတဂၤ မၤယံၤဖံးဘၣ်ဒိ ဖံးယီၤတၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိ တနံၤတဘျီမၤဘိဒၣ် သရၣ်ဇိၣ် ပရ့ၣ်နၢ်တယါ ပရ့ၣ်နၢ်ဟံၣ်တနံၤ တနံၤညါအံၤန့ၣ် ဟဲကနၣ်ဘၣ် ပရ့ၣ်တယါဒီး ဖံးဘၣ်ဒိဟံၣ်ဖိဃီဖိ ကိးဒံကိးဂၤဒဲးသ့ၣ်ဧၢ ဒီးအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဒၣ်ဝဲ အိၣ်ကီၢ်ကီဒၣ်ဝဲ လဲၤအီၤထံအီၤထံကဘၣ် လဲၤနိအီၤနိကဘၣ် ကဘၣ်လၢမုၢ်နၤ ကဘၣ်လၢမုၢ်ဆါ ကဘၣ်လၢအီၣ် ကဘၣ်လဲၤ ကဘၣ်လဲၤက့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤ တၢ်ဆါ 66 မ့ၢ်နၤ မၤပ့ၤပိာ်ဝါ မၤစံၣ်စိၤဝါ မၤဖှီၣ်ဝါ မၤနးဝါ မၤဆူၣ်ဝါ မၤဆါဝါ မၤလီၤဖုး မၤလီၤယိာ်ယိာ်ဝါ တန့ၢ်ဘၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ဘၣ်ဆၣ်လီၤလၢ ပအီၣ်တ့ၢ်အီၣ်ကူအီၣ်ကၠါအီၣ်ဒီး ဟံၣ်ဖိဃီဖိဒ်သိးကလၢပှဲၤကထီၣ်ဘၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ဘၣ်ဆၣ်လီၤတၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိကိးဒံကိးဂၤဒဲးဒီး အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဒၣ် အိၣ်ကီၢ်အိၣ်ခီဒၣ်ဝဲ လဲၤအီၤထံအီၤထံကဘၣ် လဲၤနိအီၤနိကဘၣ် ကဘၣ်လၢမုၢ်နၤ ကဘၣ်လၢမုၢ်ဆါ ကဘၣ်လၢကဘၣ်လၢက့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤ သူၣ်ကပီၤသးကပီၤ ကပီၤရီၤမုၢ် ပီၤရီၤနါ ပီၤရီၤနဲ ပီၤရီၤပီၤမ့ၢ်ဂ့ၤ မ့ၢ်လီၤခွံအိၣ်နၢ်အိၣ်အံလီၤဝါ ကွၢ်တဲဝါ စီၤစီၤဝါသ့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်ဒီး ဗုဒ္ဓကစၢ်အလုၢ်အထၢ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ရာဇနသုတ္တ ရတနာသုတ်၊ မေတ္တာပရိတ္တာ မေတ္တာသုတ်၊ ဘုရားဂုဏ်တော် တရားဂုဏ်တော် သံဃာဂုဏ်တော်၊ ရာဇနိမိတ္တသုတ်ဂါထာ၊ ဟောတု သဗ္ဗမင်္ဂလာသုတ်ဂါထာကို သောတုပ္ပစတေ ရွတ်ဖတ်သရေစေဝေလော။ ရွတ်ဖတ်သရေစေဝေ ဆုံးတော့ နောက်ကျောင်းက ကျောင်းမှာတဲ့ ကနပါလတယူရောပါက သေကိစ္စဂရဝမညာ တုတုဝိလောနေတာ ကနပါလာ ကောတိကောတေလတကေ သမ္မတစကဝါလေတု အာဒရာကိသတု ဒေဝတာ သဒ္ဓမ္မမုနိရာဇသ သုဏန္တု သက္ကမောဂရံ ဓမ္မသဝနကာလော ယံ ဘဒန္တာ ဓမ္မသဝနကာလော ယံ ဘဒန္တာ ဓမ္မသဝနကာလော ယံ ဘဒန္တာ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pattidānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Sabbadena pāramiyo bhismākāyasāke lokadasiyā ñāṇadasiyā buddhadasiyāti. Tisso siyā yo bhismābhave gāvokate sādhivaraṇasamānasiyā bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanānaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbe pīte buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākāresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭidasasattisu cakkavāḷesu devatā dasasahassā vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye bali, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha dasaṭṭhā pasatthā, cattāri yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etenoddinnaṃ mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye sampayuttamanassā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, Tattha bhūtā nibbutā bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī ṭhito siyā, candameva mahiyā asapattapiyo, tathūpamatthaṃ purisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhusappamaddasuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ cāpi yathinkañci, catūhāyānañca vippamutto, cessāpi tattha nirappamakato, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kāmaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya upa cetasā vā, apāpo so tassa paṭicchadāya, appamādā niyyānikaṃ hotu, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamugapī yathā phussitagge, gimhānamāse vanamajjhame gimhe, tathūpamatthaṃ bhāvayantīti, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, taṅkhaṇabījaṃ viruḷhichandaṃ, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaṅkiñci vā viññūhījantu dassenti vā matandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetampetaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jātā pāṭabhikammissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ māse kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na no paranimoppetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Yā rodanā vigatiyā, niyamaññatha dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, nātha bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va sayāno yāva tassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ āyasmaṃ etaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānulokkamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo ajjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddharatanaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayavassampi tathāva lomahaṃso na hessati. Yannāmetaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yannāmetaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yannāmetaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbamaṅgalaṃ, sabbamaṅgalāni santi, ကောင်းကျိုး မင်္ဂလာ အဖျားဖျား တို့သည် ပေါ်လူပါတို့ နေ့တိုင်းညတိုင်း အခါမှန် စိုက်ပဲ မှန်တိုင်း မသိ ဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်၍ လာကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadevatā နတ်တော် ရတနာ ဝိရူပက္ခ ဝိရူပက္ခ ကိုးရ ဥဇဝ ကုန်သော နတ်ကောင်း နတ်မြတ် နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် rakkhantu ဒုက္ခ ခပ်သိမ်း ကင်းလွတ်ငြိမ်းအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက် မစနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သမ္မာဗုဒ္ဓၢနုဘာဝေန သ အလုံးစုံသော ဘုရားရှင်တော်တို့၏ အာရုံကို အာရုံစူးမျှော်၍ ကိုယ်စိတ်ကိုယ်တွေသော အာနုဘော်တို့ကြောင့်လည်းကောင်း၊ သမ္မာဓမ္မာနုဘာဝေန သ အလုံးစုံသော တရားတော်၏ကို အာရုံစူးမျှော် ကုသိုလ်စေတနာ၏ အာနုဘာဝကိုတော်ကြောင့်လည်းကောင်း၊ သမ္မာသံဃာနုဘာဝေန သ အလုံးစုံသော သံဃာတော်၏ကို အာရုံစူးမျှော်၍ ကုသိုလ်စေတနာ၏အာနုဘော်ကိုတော်ကြောင့်လည်းကောင်း၊ ဣဓမကာ ယနေ့ယခုထက် သရစည်သရကြည်လင် စေတသာဆွေ၍ သရသွန်းတဲ့ စကားလူနာကြကုန်သော ယနေ့ယခု မေတ္တာရန်သည် ကျောင်းဒကာမကြီး ဖေရောတို့ မိသားစုနှင့်တကွ အားလုံးသော ဆွေတော်မျိုးတော် အပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သည် သုခိတာ ကိုယ်စိတ်နှပြ ကျန်းမာလန်းဖြာဝမ်းသာ ချမ်းသာကြကုန်သည်ဖြစ်၍ ဒီဃာယုဂ သေရန်တန်းကို ကျော်လွှားနိုင်ကြကုန်သည်။ ဘဝန္တု ဘဝန္တု ကောင်းစွာမသွေ ဖြစ်နိုင်ကြ